Putra Sinulingga ras Metasari Nurpalah. Guru-guru gereja, gelah iaturenna masing-masing i bas perjabunna kekelengenta. Tek kami maka ipake Dibata kam kerina guna ndahi enda. Bujur i bas pengendesen keluarga man gerejanta, guna pemasu-masun enda, ertoto kita gelah kebaktin enda erdalan alu mehuli, janah terpuji gelar Dibata. Mari dage bengket kita ku rumah pertoton enda, gelah sibenaken kebaktin pemasu-masun enda. mendasari beru Sebayang enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpersadaken jabu kerina kalak si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu. Genduari nari seh rasa lalap. Amin. E maka lanai mo ia dua, tapi sada. Dage si me ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia. Mari sipuji Tuhan. bage ibahan Tuhan Dibata maka ntabeh pertunduh manusia ndai. Janah sangana bage ibuatna sada tulan rangna. Jenari itutupina ka alu jukut. Ijadikenna sekalak diberu i bas tulang rang-rang e nari. Kenca bage itaruhkenna man manusia ndai. Em sebabna dilaki nadingken nande bapa, gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari.